Nii, austatud kuulajad, head inimesed siin pool ekraani ja head inimesed seal pool ekraani. Aitäh Tea selle sissejuhatuse eest ja ma olen mõned mõtted siin Tea abiga ka alguseks kirja pannud ja siis räägin neist. Et kõik need toimingud, mida me teeme IT-vahendusel, jätavad andmejälgi nagu mainitud. Kinopileti ost, taksosõitu, uudistu lugemine, kõik igapäevased tegevused. Digikeskkonda andmejälgede jätmine kasvas tajutavalt koronakriisi tagajärjel. Digisuhtlusele ja poodlemisele lisandusid digitaalõppe ja virtuaaltöö. Järgmise igapäeva elulise andmehüppe ilmselt toob kaasa kodumasinate laiendane internetiühendumine, mis jõuab kätte 5G-tehnoloogiat kasutavate andmeside võrgu levikuga. Euroopa Liidus kehtib põhimõte, et andmed kuuluvad inimesele, kelle kohta need käivad. Aga nagu Tea juba mainis, on see alles printsiip, mitte tegelik elu. Puuduvad kasutajasõbralikud tehnoloogilised lahendused, mis aitaksid inimestel tema kohta käivatest andmetest ülevaadet saada ja teadlikumaid andmejagamise otsuseid teha. Näiteks ühe ettevõtte käes olevad andmed teisega jagada. See on üks kohtadest, kus võib otsida Eesti e-riigi uut arenguhüpet, aidates kaasa selliste lahenduste tekkele Eesti ühiskonnas. Euroopa Liidus menetluses oleva regulatsiooni tulemusel liigub üha suurem hulk andmeid inimeste kontrolli alla. Lisaks isikuandmetele ka näiteks andmed, mida toodavad inimestele kuuluvad masinad ja seadmed. Seetõttu on vajalik nõusolekute andmist ja saamist lihtsustada. Arenguseire keskuse raport toob välja võimaluse andmeühistute ellukutsumiseks, mis esindaksid suurte inimhulkade andmejagamisõigusi, nagu näiteks loovisikute õigustega tegelevad autoriõiguste organisatsioonid. Kui suudaksime sellise toimiva mudeliga Eestis välja tulla, võiks andmed vajavate ettevõtete jaoks vabaneda korraga märkimisväärsed andmemahud ning andmevaldkonnas startida e-residentsusega võrreldav edulugu. Eesti riigil on üle 100 erineva andmekogu. Teisisõnu, väga suur hulk andmeid on riigi valduses. Neid omavahel ja vajadusel ka ettevõtete andmestikuga ühendades saaks ise kätte riik info, mida on vaja erinevateks menetlusotsusteks ilma, et inimene peaks esitama taotlusi või tõendeid. Seda laadi automaatotsuseid võimaldav haldusmenetluse seaduse muudatus on riigikogus ja seejärel vajavad muutmist ka konkreetseid toetusi või muid haldusotsuseid reguleerivad eri seadused. Tõsist tähelepanu vajab ka andmekogudes olevate andmete kvaliteet, mis andmekoguti on üsna kõikuv. Kui mitmeid menetlusotsuseid teeb inimese asemel masin, vähendab see vajadus tööjärele riigisektoris. Aga nagu telepoes, see pole veel kõik. Automaatotsuste võimekuse loomine riigis teeb tubli sammuvõrra lihtsamaks ka toetuste parema sihtimise. Ja toon ühe näite, mis on vägagi kaasaegne. Käesoleval kütteperioodil oktoobrist märtsini makstakse Eestis vastavalt MKM-i ehk Majanduskommunikatsiooniministeriumi prognoosidele elektrikaasikütte kuludeks circa 150 miljonit eurot toetusi. Positiivsena ei pea inimesed seda taotlema, vaid kokkuleppel energiamüüjatega arvestatakse toetused maha otse inimeste energia arvelt. Abi vastab ühele olulisele printsiibile, see on kiire ja universaalne. Kuid veel parem oleks, kui see oleks andmete põhiselt ka targalt sihitud. Nii saaks enam abi just need, kes vajavadki rohkem abi. Kui mõtteharjutusena teha konservatiivne eeldus, et energiakulud jaotavad eri tuludetsiilidesse kuuluvate leibkondade vahel enam-vähem võrdselt ja alates 7. tuludetsiilist ehk üle 1000 euro leibkonna liikme kohta teenivatest leibkondades seda toetust ei makstaks, saaks Eesti riik circa 40-50 miljonit eurot kasutada paremini sihitud abiks, tervishoius, riigikaitses, kus iganes. Kui taoline üksnes tulutaset arvestav kalkulatsioon tundub liiga lihtsustav, saab tulude energiaarvete andmed ühendades arvutada välja ka energiakulude osakaalu leibkonna sissetulekutes ja toetada neid leibkondi, kus see ületab mõistliku taset. Ja tuletan meelde, et andmete arukal kasutusel pole kodanikul endal ju vaja palju teha. Ei tulusid ega kulusid riigi juures tõendamas käia, riik saab kasutada juba olemasolevaid andmeid. Seetõttu ma arvan, et küsimus siin alguses on väga kohane, kas nii poleks mitte lihtsam ja arukam. Seega kokkuvõttes, paneme andmed teenima maksumaksjat üksikisikute Eesti majandust. Eesti riik, Eesti e-riik vajab uusi edulugusid ja riigiraha mõistliku kasutamist. Tänan korraldajaid Arenguseire Keskust, kes on majanduskomissioni partner ja tänan kõiki kuulajad ja soovin uusi edulugusid siit samast tänasest päevast. Aitäh! Ma väga tänan ja suur aitäh omakorda majanduskomissionile väga hea koostöö eest, mis meie vahel on olnud.